Juan-juah mo banta karina. Shalom. Bapak inang sini ke kelengan nami, marang idi kepe merbekas. Mersampang deket merolo ate ngodiri. Buiding kita pejumpa ibas acara Pepalum Ate. Di kanal YouTube YKB Bahasa Pakpak. Derang makding ku pesakat kami sukuten keluahan en, mersodip mo kita asa datong idengani tendi perbadiai kita. Ali Bapak nami si permasih ate, pasu-pasu mo kami, deket tegu-tegu mo kami, ibagasan tendim simbadia idi, ibas sukuten endah. Amin. Renungan tayo si Darian, ibuku renungan wasiat nai si merjudul, Pistar janah mengkekelengi debata, deket dengan jelma. Si bagian idok lapihan simbadia, imosi tersurat i Markus bin Dupi itu, ayat sibah soh ayat 20 teluk. Janah nat sebagai pusat permenungan ta, imosi tersurat i ayat pesibahken si mendok. Idokken Yesus ding ma, sohmo pandendene, pesisiken hatoren debata, asandoro yulaken kene hatoren dene sendiri. Bapak inang deket kita karinana, siniku kelengi kami ibagasen Yesus Kristus. Lot ngokala deket kepandena, ia pehanggaken deket mengkekelengi debata, janah oda perukuran dates, kumerna kepandena. Lot sadakala mergerar John C. Lennox, imo kalakna. Ia sadakala profesor matematika, deket filsuf ilmiah kan Britania Raya, si mengajar i Universitas Oxford. Lot mo sada kesempatan si Lennox nalako mendokkan argumen si mende, si pande deket cerep ni ukur, lako peterangken mi jelmam belang, si mengulaken deket kiperso debata. Melabai si Lennox, kepandeen oda memakin kala mercego ate taba Jehovah. Mendahi kita karinana, Tuhan Yesus mengkritik kala si menulusi kenyamanan dirinya sendiri, deket si oda kiperdateken mendahi dengan jelma. Sadakatika, Lot mo kala sada pulungan, soh pandena. Tapi mbarjang jana oda iperdateken kewajibanna, deket tanggung jawabna, merorang tua. Janah buengo alasenna kumerna aturan agama. Padahal idi karina peraturan agamai, pelin sada tradisi ngoi, deket oda ngoi di si pentingna mahan si ulakan. Kepandeen si bagidi, imo kepandeen kalak perjahat, deket oda mersangap ijoloni Tuhan Jehovah. Mendengo melalot kemampuan nalaku berdebat misi mendena. Kumernai kepandeen silot bantah tenah ngo kita rimangi ibagas geluh taidi. Karina kepandeen i pemeren ni Jehovah ngoi. Kumernai kepandeen tenah ngo seimbang deket cerep ni ukur janah ki pedateken dengan jelma. Lot ngo pengilako si termurmur mendahi Tuhan Jehovah. Janah merembahkan si termurmuri, ni karina sini tempat Tuhan Jehovah. Mela oda Lot cerep ni ukur dekat kipadatekan dengan jelma. Kepandeen i, oda merembahkan keleng. Mendengo mula pandai merkata-kata. Tapi kenah ngo kita akui, kepandeen i, rohkan Tuhan nai. Mersodip mo kita. Lias ate mo bapa sini sorga. Katamu pesengitkan kami. Kami mengido, beli mo tendim, tendi simbadiai, datong memereken keteguhan deket gegoh bay nami, nalako mengulakan katamu simbadiai. Asa gelarmu kami pesangap ibas geluh nami. Merkiteken Tuhan Yesus Kristus, mersodip kami. Amin. Bagi mo renungan tasi darian, ulang lupa ki subscribe, like, jana ki bagikan beaka dengan tasi dewan kena. Merkiteken i kita karinana, enggo terlibat ibas pelayanan pekabaran Injil, reba YKB. Tuhan Yesus purmendewasa imo si masuk-masuk kita karinana, juan-juan mau banta, shalom.